Kita pindahlah ayat kedua Okey, pindah pada ayat kedua. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Iaitu Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya, dan Allah Maha Perkasa, Dia Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Jadi Allah jadikan kehidupan, allazi khalaqal mauta wal hayah. Didahulukan yang menciptakan mati, kemudiannya hidup untuk menguji kamu siapa antara kamu yang lebih baik amalnya. Yang disebut dalam ayat ini, siapa di antara kamu ayyukum ahsanu amala, siapakah di antara kamu yang paling baik amalnya. Baik, ada beberapa perkara kita nak tahu kat sini. Pertama sekali, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita nak memahami tentang kenapa dimulakan yang menciptakan allazi khalaqal mauta, disebut yang menciptakan mati terlebih dahulu, baru disebut tentang hidup. Dia ada beberapa penjelasan. Pertama, dengan merujuk kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innallaha azalla bani adam bil mauti wa ja'ala ad-dunya dara hayatin thumma dara mautin wa ja'ala al-akhirata dara jazain thumma dara baqain. Maksudnya adalah sesungguhnya Allah menghinakan Bani Adam dengan kematian, menjadikan dunia sebagai negeri kehidupan, kemudian negeri kematian, menjadikan akhirat sebagai negeri pembalasan, kemudian negeri keabadian. Maksudnya begini, manusia tu diberikan negeri hidup. Negeri hidup ni negeri dunia. Manusia tu diberikan negeri hidup, tapi kemudian negeri hidup berakhir dengan negeri kematian. Adapun negeri akhirat adalah negeri pembalasan, dan negeri pembalasan iaitu negeri akhirat ni adalah negeri keabadian yang tidak ada kematian lagi. Jadi kita renung baik-baik. Kita renung baik-baik, ada dunia, ada akhirat. Dunia kita sebut sebagai kita hidup di dunia, tapi ingat kehidupan di dunia ini akan datang kematian. Tapi bila sebut tentang hari akhirat adalah hari kehidupan yang sebenar, sebab itu adalah hari pengabadian. Itu satu perkara. Menunjukkan tentang besarnya maksud mati, dalam erti kata inilah maksud yang sebenar dalam hidup kita. Ketika mana seseorang itu mendapat kesejahteraan pada hari matinya, kesejahteraan semasa matinya, kesejahteraan sesudah matinya, itulah kehidupan yang sebenar. Sebab hari mati kita tu, tuan-puan sekalian, kesejahteraan semasa mati kita, kesejahteraan selepas mati kita, itulah penyambung kehidupan keabadian yang sebenar-benar. Jadi jangan sampai hidup di dunia tapi melupai mati. Jangan sampai hidup di dunia, serakah dengan dunia tapi tak bersiap dengan kesejahteraan selepas kematian. Itu satu perkara. Dan yang kedua, boleh kita fahami juga, mati di sini maksudnya dulu kita tidak ada. Kemudian Allah adakan. Dulu roh kita tidak ada, kemudian Allah ciptakan, lalu dihidupkan dan kemudian dimatikan kembali. Wallahu a'lam, yang kita boleh lihatlah, mana-mana sajalah dalam bentuk huraian tadi, tentang maksud ayat yang kedua, kenapa disebut tentang mati dan hidup. Yang ketiga, sahabat-sahabat sekalian, disebutkan tentang mati dan hidup, nak menggambarkan bahawa hebatnya cerita kematian ni. Sebab kadang-kadang yang kita banyak fikir, sahabat-sahabat sekalian, sekejap Ustaz rujuk pada satu kitab lagi. Kadang-kadang yang kita banyak fikir, tuan-puan sekalian, adalah kita fikir tentang hidup saja. Tapi ada satu sifir yang jangan sampai kita terlupa. Okey, saya tunjukkan sifir tu. Jangan sampai kita terlupa tentang sifir kehidupan dan kematian. Apa dia? Baik. Kalaulah kita buat satu graf tuan-puan sekalian, graf. Kita buat gambaran macam ni lah. Kita bagi gambaran, okey ni tanah. Seolah-olah kita nak gambarkan ke atas ni hidup, bawah tanah ni mati. Hidup ni atas tanah, bawah tanah ni mati. Itu gambaran kasar. Mari kita lihat apa yang kita perlukan masa kita hidup dengan apa yang kita perlukan masa kita kat bawah tanah ni. Simbolik kepada kita dah mati. Masa kita duduk atas tanah, terlalu banyak keperluan sahabat-sahabat sekalian. Terlalu banyak.
Dan kadang-kadang kita jadi lupa dengan sebab keperluan yang banyak, ya, keinginan yang banyak masa kita hidup atas tanah, kita lupa yang kita sedang diuji. Ayyukum ahsanu amala. Kenapa? Ustaz bagi contoh. Kita hidup atas tanah, tuan-puan, kita perlukan kasih sayang, kita perlukan keluarga, kita perlukan pendidikan, kita perlu pasangan hidup, kita perlu anak, perlu tempat tinggal, perlu kenderaan, perlu kejaya, perlu gaji, perlu makan, perlu minum, macam-macam keperluan. Dan kita berusaha sehabis-habisnya untuk mencari keperluan tersebut, berusaha berikhtiar, memenuhi keinginan tersebut. Malah sehingga ada orang lupa bahawa dia sedang diuji oleh Allah. Ayyukum ahsanu amala. Ada orang terbabas, larut dalam apa? Dalam mencari harta sampai lupa kepada Allah. Mencari kesenangan hidup, kesenangan keluarga sampai lupa kepada kesejahteraan hidup selepas mati. Tapi kalau kita lihat tuan-puan, hidup bawah tanah ni apa dia? Simbolik kepada kematian. Apa yang diperlukan? Perlu makan lagi ke? Perlu minum ke? Perlu apa ke? Subhanallah. Di bawah tanah tu apa yang kita perlukan? Apa yang menjadi kebutuhan kita? Yang menjadi kebutuhan kita tuan-puan sekalian adalah 3 perkara. 3 perkara. Yang pertama adalah ilmu yang bermanfaat. Yang kedua adalah doa anak yang saleh. Dan yang ketiga adalah sedekah yang mengalir pahalanya ataupun sedekatun jariyah. 3 perkara ni. Tak ada dah dalam lepas mati kita nak cik makan macam mana, nak cik minum macam mana. Tak, itu bukan urusan kita dah. Ya? Macam mana cara orang dah mati makan, macam mana cara orang dah mati minum, kita pun tak pernah tahu pun tuan-puan. Itu semua tu tak tahu dah macam mana alam tu. Tapi kebutuhan setelah kita duduk bawah tanah, simbolik pada kematian apa dia tuan-puan? Kita menanti-nanti, anak kita ada 5 orang, mana dia doa anak yang saleh? Tapi apakan daya, kita lupa masa kita hidup di atas tanah. Kita diuji oleh Allah. Ayyukum ahsanu amala. Kamu ada anak, kenapa kamu tak didik kepada Islam? Kamu ada anak, kenapa kamu tak kenalkan mereka kepada Allah? Kamu ada anak, kenapa kamu tak didik mencintai Nabi SAW? Kamu ada anak, kenapa anak kamu tak boleh jadi aset yang penting kepada kamu? Jadi subhanallah, manusia mengetahui tentang mati dan hidup. Allah mencari, Allah nak menilai. Ayyukum ahsanu amala. Sebab kedua-duanya bergandengan. Kita bukan hidup atas dunia saja dan kita bukan mati saja. Kedua-duanya saling lengkap melengkapkan. Maka tengok kebutuhan kita lepas kita mati tuan-puan. Yang kalau Zah buat gambar rajah, ini atas tanah, ini bawah tanah. Tengok-tengok bawah tanah. Itulah 3 keinginan yang paling utama. Apa dia? Menanti-nanti doa anak yang saleh. Yang kedua, kita mencari, kita menanti mana pulangan terhadap ilmu yang bermanfaat, ilmu yang kita sampaikan, ilmu yang kita ajarkan, ilmu yang kita kongsikan, ilmu yang bermanfaat tuan-puan sekalian, ilmu yang kita sampaikan kerana Allah, ilmu yang menjadi ibadah yang amal soleh yang Allah terima, itu akan jadi ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang diamalkan oleh masyarakat, ya selama mana mereka mengamalkan akan kembali kepada kita yang mengajar, yang menyebarkan. Dan apa keinginan, kebutuhan kita ketika itu, iaitu pada sedekah jariyah. Ya, sedekah yang mengalir. Masa kita hidup, kita buat tuan-puan, nanti datanglah memenuhi keperluan dan kebutuhan kita lepas kita duduk bawah tanah ini. Jadi Masya Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayyukum ahsanu amala. Siapakah di antara kamu yang sedar bahawa Allah uji hidup dan mati dia untuk mencari siapakah di antara kamu yang paling berkualiti sekali hidup dia. Berkualiti amalan dia. Ia tidak disebutkan aktsaru amala, tidak dikatakan yang paling banyak amal, tapi yang disebut adalah ahsanu amala, menunjukkan kepada kualiti bukan semata-mata kuantiti. Ini bukan soal banyak tak banyak amal, tapi soalnya apa? Bagus tak bagus amal, baik tak baik amal, cermat tak cermat amal, terbaik tak ihsan yang ada pada amal tersebut. Ya, sifat apa ni? Ihsan yang ada pada amal, kebaikan, terbaik yang ada pada amal, kualiti yang ada pada amal, itu yang Allah nilai sahabat-sahabat sekalian. Ya, sahabat-sahabat sekalian, ini adalah pembangunan di tapak tahfiz integrasi Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Alhamdulillah, pada detik yang ada sekarang ini kita sedang rancak menyiapkan foundation telah pun selesai, curucuk-curucuk semua dah selesai, dan tapak untuk ground floor juga telah pun selesai. Dan sekarang dalam usaha untuk meneruskan pembangunan ke tingkat yang kedua, ketiga dan keempat. Keseluruhan bangunan ini mencecah hampir 1 ekar tanah yang insya-Allah akan
gunakan untuk menampung hampir 400 orang pelajar lengkap dengan asrama bagi sesi pembelajaran mereka kelak.